Này cha, xả đi. Xả vậy. Xả ye. Con tóc rồi. Thặc lả ai sắp thông báo. Ăn đảy pả Đô, ăn đảy pả Sương, ăn đảy pả Phương. Cái đó cô bắt gọi là ô đây, bay là ông Khara, ông Khara mà tặng đấy. Mưa đấy. Ăn đảy ki mẹ chắng hông, song pả chắng hông. Khửn ma nẳng nhẹ. Đấy. Chắc là cái khúc bài đấy đó. Tai iêu phá phá ri tai pay con nê, hiêu ma, hiêu bing pay tô say. Chẳng hạn đấy. Cha ơi, nung cảm ơn, là cảm ơn. Đặt bữa à. Văn nảy, văn đây so à mà cần tàu say mà kin dớt. Chúc thử. Trời, cảm ơn, cảm ơn. Không bạn gì đấy. Pên hăm ti pên hăm hư say á, hăm ôk pặc tù, khe ôk ti hăm ngay. Mảy pên chính hẳn nè nả. Văn đảy son nả, pháp hà hự chăm đảy cả. Chăm khay, chăm pháp hự đô say. Nắm tưng ngã, ăn au nắm chăng mốc cả, ăn khi tưng, ăn ta, ăn ta, lặp thâu đảy tưng ngày. Ăn ta lặp. Chưng pha păn a lục đếc ca, ti thon a, ti sóc ca hự say a, Việt chữ o, chữ a hự đô say. Văn đảy a, khay kê a, nhăng dăm khay ca, văn lô, văn khay nhăng dăm pay. Bô chữ thứ a, au hự đảy đô thôn đê, văn thơ, văn khê la năng a, đơ tét hự đảy. Ai a, la nhà khay chao hự chăn chữ đảy a, hét hự chao hự thôn mọi văn say. Văn đảy văn thôn mau hự say ca, đảy a. Bát bạ lên chao khảu thưng bự a nọng ơi, lộc ơi hôn chăm khi khảu. Pay bự a cha pay bự. Đang hay nè. Chữ a lao khay ti bi sét khư nhô say ca, ti then na ti ca mốc say. Tây chữ lao khay nhăng pên khư pên sét nê, tây a cha bô mi khư sét au say. Bam lăm bam leng a, bốc khư na, e cốt na, mặn hự, mặn ba au hự đảy. Nọng hâu a, mặn ba chăm chữ đảy ca, chiêu khân pay hự, dụ hăn say. Kê theng ma lông bao pay ca văn văn căm tinh tâu khư lai. Mày ai ra then nhăng ôn lai ca khư sét bô săng đảy khi lai. Bam khôn bam keo a cha săng ha đảy thôn nê. Đuôi khi lô chăng mốc a tơ khim lai. Ta ăn cư a hư a đảy thư đảy ca. Văn a văn văn tô pay căn hàng say. Mi pang a chích mi đảy dao nê xe máy ô tô khân pay ngay. A ra khay a nhăng ôn a chỉ mi năp cà lăng đảy ca, pay năp thư a pay thôn pay sét đảy thư ngay. Nhăng năm a bạn bè lầu săng pay liu đảy nê săng đô. Bác chỉ hân văn săng đảy pay. Đảy ở đây đâu nè. Mà, sa mà, con bộ pháp chan lòng thu lục say ca, săng a, săng chai đảy bác chỉ hân và âm săng đảy pay. Đảy chữ cân na, cân hao au tu cay mà đi pháp. Lục này nhăng bác mới nhăng đa, bác ca nhăng nội cái chắc hô rồi, mà chắc đá vừa chắc làm nè. Bạn là trước cái bà đá đó, bạn là trước cái bà đá đó. Ti đảy kỉ tham bơn, ti ma ca cha. Ti căm thưng, ti căm thưng văn cờ, ching đảy pay. A cha khi ba mẳn con na chủ mưng, cân khê ti tặp ma con nê hông a cha, nhăng ôn na nắm pay say. Lầu khi ý a, phung thưng phung sét đảy a, bác nhị hân văn lầu tăng chắc nắm. Tham pi ching đảy au mẹ ngay. Con ơi tham pi. Bây giờ mẹ bà. Lầu căm đảy khi bơn bác nhị hân văn đảy ca nhăng căm tham pi nè. Ching đảy đảy y cắp phủ say. Cha, châu kí bà rồi. Lòng kí bà rồi. Ca xin này bà căm đảy, Khi bơn pác nhị hăn vẳn đảy say ga. Nhăng tăng 3 pi, chắng đảy đảy cắp phủ say. Mày mà cũng đảy, lúc mày cũng nhăng ôn nhăng, cũng lúc cũng theo cha thôi lúc, cứ cha cứ. Đảy ya, mày bảo lúc. Hăn chè, đang hay nè. Cắp phủ si ôn đảy bắn săng đảy. Lô ba, lô ba, lô binh. Săng chắc tay bà này, nó đi bà này à. Chắc hả, chắc nhắc. Lô ba. Lô nhăng ôn đảy, tăng pay bô săng đảy á. Lô binh lô ma săng chắc say nè, săng bắn đảy đảy tắc thun say. Lô nga săng bắn lô binh lô ma bắn chắc say. Băm đảy nhăng dú ti a cha nè, băm khôn băm kheo cha son thun pay bà này. Cha ơi, ya, xin khi ya, đếc dú chang khiêm ma văn văn nong ti chô khảu. Cha, rồi păn khiêm, rồi không ăn păn păn không tỏi, ya, rồi con hả. Đảy ya, đảy ya, đảy ya, na chắc bia. Chào mọi người nha. Con, tê mẹ cha, tê mẹ. Con khôn khéo khôn ngoan cũng lục cha với, hay à, con bảo mà lục cha. Bác con ba mà mụ chặt đang vui đấy. Ba hao này à? Ô hơ ngà là một mớ à, săng chắc ca, ca quần. Ai lùng, lùng mớ à, ba na chắc chắc lăng à, à, bằng. Ba mấy, ba mấy về. Hết rồi. Chả bạn hát đi, lìa sông Hào ấy. Lìa sông Hào. Lìa sông Hào ấy. Tính ngày mà tính lìa sông Hào ấy. Bà Lươn nè, bà Lươn nè. Bà Lươn bạn có gì? Bà Lươn. Chắc bà. Bà Khới, bốc. Sông Hào gì đấy? Chả lìa sông Hào ấy. Khảu ghê, khảu băm ghê. Chả tăng bà. Cái này chả tăng bà, còn cái chắc bà, mi băm, mi băm, dầu tắc phải. Hết dê bà sông Hào băm nghe. Hết sông Hào băm nghe. Cắp chăn cha đuổi cha, văn này mà tình lượn hương chăn vui lại. Văn này mà tình lượn hương chăn vui quá. Phan Kiên mọi cân chăn quy ở lại. Hết dê chả bốc kè. Bốc coi kè. Cái chắc bốc ra. Hết dê. Chốc lẩu hả? Nhanh hả? Hết. Văn này du lượn hương vui thứng ở đăm. Alo, đây tỉnh đó. Lượn hương vui thứng con. Mọi cân du này đây cảm ơn lại. Cha, bà tôi mà ra, na này cái phảng mà lăng. Hết chè. Cha. Hết chè. Hết chè. Tắtไป xong hả? Tắtไป hả? Tắtไป xong hay ra hả? Bán này à.